Йәйәү генә түтә һуҡмаҡтарҙан, ҡайтып киләм һиңә ауылым. Табанлаһам тыуған тупраҡ тыны, баҫыр һымаҡ һағыш дауылым. Түшен киреп ана түәш ята, ҡыуан елдән ҡурсый ҡарауыл. Ҡылтауғайын әйтә ҡайтҡан һайын, хәтереңә мин ти һағауыл. Аяҡтарым талды, күңелемдең ҡанаттары бирҙе ҡеүәне. Иҙелдәрҙе кисеп ҡайтып киләм, эсәрсен һыуын өйәнең. Рухи Мәккәм, изге ҡиблам минең Сәйет бабам, үҙең генәһең, ихласланып ҡапҡаларың асып, гүйә ҡаршы йүгереп киләһең. Ҡосағыма һарылып инәһең, көтә белгәс ҡайта белгәндәрҙең ҡәҙерҙәрен ауылым беләһең. Иң ҙур һәм иң боронғо башҡорт ауылдарының береһе Сәйет баба ошо тиңдәше юҡ төйәктә тыуып үҫеүселәр өсөн генә түгел, ерем, халҡым тип яныусы күптәр өсөн. Шағирә Гөлнур Яҡупова әйтмешләй, рух ҡиблаһы, рухи Мәккә ул. Бының шулай булыуын ауылдың 300 йыллығына бағышланған тантаналар тағы бер ҡатыр раҫланы. Республика кимәлендә ҙурлап, мәртәбәләп үткәрелде улар. Кесе табын ерендә ҡанат нығытып, киң илебеҙҙең төрлө тарафтарына таралып, дан-шөһрәт ҡаҙанған арҙаҡлы шәхестәр генә түгел, Өфө, Нефтекама, Ырымбур, Екатеринбург ҡалаларынан, Архангель, Учалы, Әбйәлил райондарынан төрлө милләт вәкилдәре байрам шатлығын уртаҡлашырға дәррәү йыйылды. Ғафуриларға ғына хас ихласлыҡ, алсаҡлыҡ, ҡунаҡсыллыҡ менән ҡаршыланы һәммәһен хужалар. Былай да төҙөк, матур ауыл тағы ла күркәмләнә төштө. Байрамса төҫ алды. Ауыл халҡының йәшәү шарттарын тағы ла яҡшыртып, тирә-йүнгә йәм биреп ултырған биналарға яңылары өҫтәлде. Әле йәй аҙағында ғына Сәйет бабалар яңы мәҙәниәт йортон асыу һәм ауылға газ килеү ҡыуанысын кисергәйне. Хәҙер иһә юбилей тантаналарына янғын һүндереү посын һәм автоматлаштырылған телефон станцияһын рәсми рәүештә асыу саралары ялғанды. Яңы АТС файҙаланыуға тапшырылғас, ауылда 200 абонент барлыҡҡа килде. Сәйет баба ауыл советына ҡараған Ҡолҡан, Ҡаранйылға, Туғай ауылдарына ла ниһайәт телефон бәйләнеше барып етте. Яңы объекттарҙың эшенә фатиха биргәндән һуң рәсми ҡунаҡтар байрам майҙанына йүнәлде. Төп байрам саралары өсөн иҫ киткес уңайлы урын һайланған. Ауылды урталайға бүлеп ятҡан Өйә йылғаһы ярҙарын ағас баҫма тоташтыра. Әйтерһең дә, тарих менән киләсәкте бәйләүсе символ. Ярҙың ҡалҡурағында тамашасылар, түбәнерәгендә ус аяһындағылай күренеп торған сәхнә. Ошо сәхнәгә ул көндө хатта ғаләмдең ҡарашы төбәлгәндә ине. Тантананы асып, Ғафури районы хакимиәте башлығы Әхәт Хызыр улы Шаһиев ҡунаҡтарҙы ихлас сәләмләне. Райондың бөгөнгө хәл торошо менән таныштырҙы, байрамдың маҡсатына туҡталды. Ғафури районын, бигерәген Сәйет баба ауылы күптән президентыбыҙ Мортала Рахимовтың, хөкүмәт етәксеһе Рафаэль Ибраһим улы Байдәүләтовтың иғтибар үҙәгендә. Республика етәкселегенең һөҙөмтәле эше, даими хәстәрлеге менән районыбыҙ һәм айырым алғанда Сәйет баба төбәге социаль-иҡтисади үҫеш осорон кисерә. Халҡыбыҙға рухи күтәренкелек тойола, кешеләр киләсәккә ышаныс менән ҡарай, заманса уйларға, эшләргә һәм йәшәргә ынтыла. Бөгөн Сәйет баба ауылында оло байрам, тантана ауылдың 3 быуатлыҡ юбилейы уҙғарыла. Ләкин был тантана тик күңел асыу сараһы ғына түгел. Бында ауылдың дөйөм алғанда төбәктең киләсәген хәстәрләгән программаны үҙ эсенә алған, башҡаларға өлгө булырҙай республика башҡорт тарихи мәҙәни үҙәген асыу, уның эшенә фатиха биреү сараның төп маҡсаты булып тора.
Бұл үдәктен тап Сәйит Бабала асылуы бір дә осраклы хәл түгел. Сәйит Баба республикала, тимәк дөньяла иң ҙур башҡорт ауылы. Уның бай тарихы, сағыу бүгенгеһе һәм яҡты киләсәге бар. Сәйит Баба да һәр дәүерҙә үҙенең уҡымышлы заттары, зыялылары, күренекле шәхестәре менән дан тотто. Ул бүген дә шулай. Ауылдан совет осорондағы данын күтәреүсе, беренсе колхоз рәйесе Камал Сағадиев, Йондоз колхозын йондоҙлы мәлен тәьмин иткән талантлы етәксе Аҙнабай Янузаҡов, оҙаҡ йылдар Еҙем урмансылығын етәкләгән Мөхәммәди Валиев, халыҡ араһынан сыҡҡан тәрбиәсе, ойоштороусы Файзулла Хайруллин, Уйылдан Шарипов, Әхмәт Шаяхметов кеүек шәхестәр менән дә билдәле Сәйит Баба. Әлеге йәштәргә ауылдың данын ҡайтарыу, бигерәк тә уны иҡтисади йәһәттән үҫтереү өсөн күп эшләргә кәрәк. Башҡортостан президенты указына ярашлы ойошторолған башҡорт тарихи мәҙәни үҙәге Сәйит Баба ауылы ғөмүмән төбәктең социаль-иҡтисади үҫешен тәьмин итеүгә ныҡлы нигеҙ булып тора. Уның асылыуы беҙҙең мәртәбәне генә арттырмай, ҙур яуаплыҡ та һала. Ошо тантанала бар халыҡ исеменән республика етәкселегенә районымызда булған даими иғтибар һәм туранан-тура ярҙам өсөн оло рәхмәтебеҙҙе еткерәм. Уларға киләсәктә лә Башҡортостаныбыҙҙың сәскә атыуы өсөн арымай-талмай эшләрлек, сәләмәтлек, көс һәм рух ныҡлығы насип булһын. Ғафуриҙар, Сәйит Баба халҡы оло хәстәрлеккә фиҙаҡәр хеҙмәт, өлгөлө йәшәү рәүеше менән яуап бирергә бурыслылар. Байрам менән һеҙҙе, туғандар. Башҡортостан президенты указы менән башҡорт тарихи мәҙәни үҙәге итеп иғлан ителгән Сәйит Баба ауылының халҡы республика етәкселеге хәстәрлеген аҙым һайын тоя. Мортаза Ғәбәйҙулла улы Рәхимовтың юбилей айҡанлы ебәрелгән ҡотлау хаты ана шул иғтибарҙың бер сағылышы. Ҡәҙерле Сәйит Баба ауылы халҡы, һеҙҙе мөһим ваҡиға республикабыҙҙа иң боронғоларҙан һаналған ауылығыҙға нигеҙ һалыныуға 3 йыл тулыу айҡанлы ҡайнар ҡотлайым. Бүгенге юбилей Сәйит Баба ауылы һәм Ғафури районы тарихына ғына ҡағылышлы түгел, ә бөтә республика әһәмиәтендәге оло байрам. Башҡорт халҡының мәҙәни рухи мираҫы, ғөрөф-ғәҙәттәре был бәрәкәтле ерҙә 3 быуат буйы бар матурлығында тупланған. Уларҙы һаҡлау һәм артабан үҫтереү маҡсатында Башҡортостан халыҡтары дәүләт программаһына ярашлы фәҡәт һеҙҙең ауылда үткән йыл башҡорт тарихи мәҙәни үҙәге булдырылды. Сәйит Баба йылдан йыл төҙөкләнә һәм матурая бара. Газ үткәреү, телефонлаштырыу, яңы электр линиялары төҙөү, иҫкеләрен яңға алмаштырыу буйынса ҙур күләмле эштәр башҡарыла. Мәндем һәм Өйә йылғалары аша яңы күперҙәр, асфальт юлдар һалынды. Быйыл ғына өр-яңы мәҙәниәт һәм дарыухана йорттары, АТС бинаһы файҙаланыуға тапшырылды. Яңы һыу башняһы ҡуйылды, янғын һүндереү посы асылды, мәктәп бинаһына капиталь ремонт эшләнде. Сәйит Баба ауылының тышҡы йөҙө боронғо һәм заманса һыҙаттарҙың сағылыш табыуы менән дә үҙенсәлекле һәм күркәм. Ауылдың бай йылъяҙмаһы иң беренсе унда йәшәүселәрҙең намыҫлы һәм ижади хеҙмәте менән яҙылып бара. Сәйит Баба ере бик күп таланттарҙы үҫтерҙе. Улар араһында билдәле дин әһелдәре Сабир һәм Әбйәлил хәҙрәттәр, Мөхәммәд Шәмулла, күренекле тюрколог, яҙыусы Жәлил Кейекбаев, профессорҙар Әбүбәкир Ишмурзин һәм Ғиниәт Кунафин, Башҡортостан радиоһы һәм телевидениеның тәүге дикторҙарының береһе Лира Файзуллина, шағира Гөлнур Яҡупова, йыр-моң оҫталары булараҡ танылған Байбулдиндар ғаиләһе һәм башҡа билдәле шәхестәр бар. Һеҙҙең ауылдағы тағы бер үҙенсәлеге шунда. Уның халҡында туған төйәккә һөйөү, ата-бабалар еренә тоғролоҡ, ватансылыҡ тойғоһо көслө. Иң мөһиме, ижтимағи тормоштоң төп принциптары булған тыныслыҡ һәм татыулыҡҡа юғары баһаланған ауыл кешеләренең киң күңелле һәм бик тә ҡунаҡсыл. Сәйит Баба ауылы киләсәктә лә матурланһын һәм башҡорт тарихи мәҙәни үҙәге булараҡ абруй ҡаҙанһын. Ауыл халҡына сәләмәтлек, муллыҡ, именлек һәм бәхет һәр саҡ юлдаш булһын. Ҡәҙерле дуҫтар, һеҙгә ысын күңелдән ауылығыҙҙың, Башҡортостаныбыҙҙың һәм бөтә Рәсәйҙең сәскә атыуы хаҡына яңы ҡаҙаныштарға өлгәшеүегеҙҙе теләйем. Башҡортостан Республикаһы Президенты Мортаза Рәхимов, 2004 йыл 18 сентябрь. Таҙа орлоҡ таҙа иген үҫтерер, насар орлоҡ сүп тултырыр.
Хөкүмәт башлыгы урынбасары, мәдәният һәм милли сәясәт министры Халәф Хәлфетдин улы Ишмуратовтың үз сыгышында иткә төшергән был халык мәкале тап Сәйд бабаларга тәгаенләп әйтелгән кебек. Бай тарихы һәм традициялары булган авылдың олы байрамына йыелу, туып үскән ергә һөюҙе, ата-бабалар мираҫына тоғролоҡто иҫбатлай дип белдерде ул. Республикала халыктың көнкүрешен яҡшыртыу өсөн башҡорт һәм башҡа халыҡтарҙың милли традицияларын, рухи ҡиммәттәрен, тарихи һәм мәҙәни байлығын һаҡлау һәм үҫтереү буйынса дәүләт кимәлендә етди саралар күренә. Июнь айында гына Салауат районында башҡорт халҡының данлыҡлы батыры Салауат Юлаевтың 250 йыллыҡ юбилей уңайы менән был йүнәлештә ҙур һәм мөһим эштәр башҡарылғанына шаһит булһаҡ, мәғариф буйынса республика август кәңәшмәһе көндәрендә Архангель һәм Гафури райондарында өр-яңы урта дөйөм белем биреү мәктәптәре асылды. Балалар баҡсаһы, мәктәптәр һәм юлдар төҙөкләндерелде. Башҡарылған бүгенге эштәрҙең тормошҡа ашыуына беҙ бөгөн иң тәүҙә президентыбыҙ Муртаза Ғөбәйҙулловичҡа рәхмәтлебеҙ. Президентыбыҙҙың Башҡортостан Республикаһы халҡының тарихи мәҙәни үҙәктәрен булдырыу тураһындағы указына ярашлы Сәйет Баба ауылы башҡорт халҡының тарихи мәҙәни үҙәге итеп иғлан ителде. Хөкүмәтебеҙ тарафынан 2003 йылдың 14 апрелендәге Сәйет Баба ауылының 300 йыллыҡ юбилейын тантаналы үткәреү тураһында ҡарарым тормошҡа ашырыу маҡсаты менән халыҡтың тормош көнкүрешен яҡшыртыусы байтаҡ саралар үткәрелде. Ауыл күҙгә күренеп матурланды, төҙөкләндерелде. Тимәк, башҡорт халҡының рухи йөҙөн, тарихи үткәнен һәм бөгөнгө ҡаҙаныштарын сағылдырыусы Сәйет Баба ауылының киләсәге өмөтлө. Хөрмәтле ватандаштар, Сәйет Бабалағы кеүек дәрт-дарманлы, уңған кешеләр булғанда, быуындар сылбыры өҙөлмәҫ, милләтебеҙҙең рухы һүнмәҫ, тамырҙарыбыҙ ныҡ булыр. Сәйет Баба кеүек ауылдар күберәк булһа, Башҡортостаныбыҙҙың киләсәге яҡты булыр. Башҡортостандың милли рухын һаҡлаусы, уның тамырҙарын нығытыусы һәм тәрәнәйтеүсе Сәйет Баба ауылын тарихи мәҙәни үҙәк итеү идеяһын башлап йөрөүселәрҙең һәм уны тормошҡа ашырыуға күп көс һалыусыларҙың береһе, арҙаҡлы ғалим, профессор, Халыҡ-ара Төркиәт академияһы академигы, Табын яҡташтар клубы етәксеһе Ғиниәт Сафиулла улы Ҡунафин байрамға буш ҡулынан килмәгән. Ауылдың 1917 йылға тиклемгә һәм унан һуңғы оҙайлы тарихын ентекле өйрәнеп, Сәйет Баба изге төйәк китабын һәм ауылдашы, ветеран уҡытыусы Ғиндулла Шәйәхмәтов менән берлектә мәктәп тарихын китап итеп яҙған ул. Оло байрамдың әһәмиәтен дә ғалим үҙенсә баһалай. Бик мөһим тарихи ваҡиға кисерәбеҙ. Ысын мәғәнә тарихи ваҡиға ошо сара менән беҙ асылда бер Сәйет Баба ауылының тарихына яҡты сәхифә генә яҙып ҡалдырмайбыҙ. Бәлки башҡорт халҡының, Башҡортостаныбыҙҙың тарихына ла асылда бер матур бит яҙабыҙ. Был сара артында бик тә мөһим мәсьәләләр ята. Асылда был сара беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙа йәшәгән, ебәрләгән милләт вәкилдәренең нисегерәк ошо республика шарттарында үҫеүен, йәшәүен, сәскә атыуын сағылдырыусы символик мәғәнәгә ия сара ул. Был указ президентыбыҙҙың указы, хөкүмәтебеҙҙең ҡарары әле генә әйтеп үттеләр инде. Беҙгә ниндәйҙер теге погон, миҙал түгел, ул бер яҡтан булһа, икенсе яҡтан беҙгә ҙур яуаплылыҡ өҫтәтә. Беҙ ысын мәғәнәһендә Сәйет Баба йөҙөндә Башҡортостаныбыҙҙы, башҡорт халҡының бер Мәккәһен тыуҙырырға тейешбеҙ дип уйлайым мин. Шулай була күрһен, тырышып, бергәләп, әле имен саҡта, иҫән булған саҡта беҙ бөтәбеҙ ҙә ошо эште атҡарыу өсөн йән атып йөрөргә тейешбеҙ дип уйлайым. Ошо көндәрҙә ауылымдың тарихын, уның мәктәбенең тарихын яҙырға тура килде. Әҙ булһа ла халҡыма, Сәйет Баба халҡына, башҡорт халҡына үҙе бер бүләк булһын тип, сөнки ташҡа батылған, бәләкәй генә булһа ла ул тарихта ҡаласаҡ.
Ташка басылган тарихтың буындан буынга күсеп хакланыры, киләсәккә изге аманат итеп тапшырылыры күпкә ышаныслырак. Тик бер шарттың үтәлүе, күңелдәрдә рухтың үлмәүе мөһим. Тутыш милләттең визит карточкаһы булуга дәгъва иткән Сәйит Баба авылы халкы өчен был бигрәк тә әһәмиятле. Байрам айканлы тапшырылган бүләкләрнең һәммәһе лә ошо изге максатка, рухты ныгытуга, я булмаһа тарихи мәдәни үзәктең матди нигезен көчәйтү аша рухи кыйммәтләрне үстерү өчен шартлар тудыруга тәгаенләнгән иде. Вендулла Шириязданович, һез байрамга авылдың 300 еллыгына үзенчәлекле бүләк әзерләгәнһегез. Бу мөгаенда күп еллык хезмәт һөземтәһеләр. Uzak yıllar boyuna Jalil Gayatович Keyikbaev'tin tормышы һәм иҗаты турында ныклап өйрәнү һөҗүмтәһендә, уның турында ла, уның районыбыздагы ардаклы шәхесләре турында бик күп эзләнүләр һөҗүмтәһендә фикер барлыкка килде. Ошуларны җыеп, бәлки генә бер китап эшләгәндә, сыгарганда насар булмас инде микән? Яхшы булмас инде микән дип уйланык инде. 40 ел буена эш дәврендә барлыкка килгән бөтә уй-фикерләремне китапка теркәргә тырыштым. Монда бигрәк тә Җәлил Гайатович Кейекбаев турында, уның якын дуслары Сәгыйть Агиш, Шакир Насыров, безнең райондаш Гайфулла Вәлиев, Әнүр Вахитов турында һәм авылыбызның кайбер ардаклы шәхесләре турында мәкаләләр индерелде. Икенче китап Сәйит Баба мәктәп тарихы турында. Буны шулай ук бик озак еллар әзерләргә туры килде. Байрам бик һәйбәт бара. Хатта көндә байрамдың һәйбәт үтүенә булышы иткән кебек бик сагыу, якты, кояшлы, йылы булды. Һәм был әлбиттә кешеләрнең күңеленә бетмәс дәрт өстәне. Халкыбызның бұл байрамдан әйтергә бик озак елларга үзенә яшәү сәме, яшәү дәрте, яшәү гаме алгандыр дигән фикердә калам. Юбилей тантаналарына дөресрәге Сәйит Баба авылында башкорт тарихи мәдәни үзәге оештырылуга һәркем үзенчә баһа бирде. Берәүләр горурлык, яуаплылык тойгыһы уятусы күренеш диһә, икенчеләр тарих ел язмаһында өр-яңа бит, милләттәр дуслыгы символы, башкорт халкы язмышында яңа үсеш этабы дип билдәләнә. Бүгенге көндә һез күмәкләшеп өр-яңа тарих язаһыгыз. Бұл көн һезнең авылдың тарихында алтын хәрефтәр белән язылыр көн. Бұл көн башкорт халкының тарихында алтын хәрефтәр белән язылыр көн. Чөнки әлегә әйтелгәнчә, Сәйит Баба бүгендән ябай Сәйит Баба гына түгел. Сәйит Баба безнең тарихи мәдәни мәктәбез булырга тиеш авыл. Башкорт халкының тарихы ничек булганда, уның мәдәнияте ничек булганда дип, сит ят җирдән килгән кунаклар иң элек һезнең авылга киләчәкләр. Һезнең булмышыгызга, һезнең тормышыгызга карап, улар башкорт халкы шулай була икән дип, үзләренә фикер төгүпләп кайтып китәчәкләр. Олы тантанага йыелучыларны якташтары, Башкортстан Республикаһының граждандар обороныһы һәм гадәттән тыш хәлләр буенча министры Марат Шәриф улы Мәһәвиев, Сода җәмгыятенең генераль директоры Вячеслав Михайлович Титов, Башкортстан Республикаһының Орынбур өлкәһендәге вәкиләте рәисе урынбасары Рәмил Хайдар улы Искәндәров, шагыйрә Гөлнур Якупова котланы. Байрам менән мөхтәрәм авылдаштарым, газиз кардәшләрем, нәселдәшләрем. Байрамга буш кул менән килмәйҙәр дип әйттеләр бына кунактар. Мин дә, Аллаға шөкөр, ошо бәләкәс кенә китапты яздым. Был кискәй генә шигырь китабында минең зур тойгыларым, авылыма булган мөхәббәтем, егәрле, юр һүҙле, тоғры хәтерле авылдаштарыма булган ихтирамым сағылған. Хәҙер шунан үҙектәр уҡып китәм. Зиһенемә йыһан һыйған минең, шағир иткән бейек илаһым, йөрәгемдә тиңдәше юҡ төйәк, Сәйит Бабам, рухым ҡиблаһы. Ул ҡиблала мөғжизәле көйҙәр,
Көйләп ага өйәм өйрелеп, күңел күген арбай хабан тургай, канатына моңлы яр элеп. Кайтыр әле кызым, шул йырдарды утып алыр диеп илһамы, көтә мине, өмет үзмәй көтә, Сәйит бабам, рухым кыйблаһым. Башкорт тарихи мәдәни үзәге дип аталырга хаклы сал тарихлы авылдар республикабызда аз түгелдер. Гафури районы Сәйит баба авылының был хокукты яулауы тәү сиратта юла кәсептәрде онытмай, уларды тергеҙүгә көс һалган, бай традицияларҙы, ижад ҡомарын һүндермәгән, ер йөҙөнән ауылдар ғына түгел, тотош илдәр, системалар тарҡалып юҡҡа сыҡҡанда, тупланып, үҙ йөҙөн һаҡлап ҡалған эшһөйәр, талантлы, зауыҡлы, дәртле халҡына бәйле. Ошо олуг халыҡтың иң аҫыл вәкилдәре Байрам Айҡанлы район хакимиәтенең маҡтау грамоталарына лайыҡ булды. Улар араһында Өфөнән килгән яҡташтар Ғалим Ғиниәт Ҡунафин, ҡала ер комитеты рәйесе Маҡсут Шәйхулов, диктор Лира Фәйзуллина, Башҡортостан китап нәшриәте директоры урынбаҫары Әлфиә Ғимаҙиева, район һәм ауыл советтарының элекке етәкселәре Әхмәт Яҡупов, Фәйзулла Хәйруллин, Йондоҙ колхозын йондоҙлы иткән рәйес Аҙнабай Йәнуҙағов, электриктар Алсынбай Сираев, Рәфҡәт Ғайсин, һауынсы Нәбирә Ярмиева, уҡытыусы Илдар Хакимов, хат ташыусы Рәйлә Бассариева һәм башҡа бик күптәр бар ине. Шағирә Гөлнур Яҡупова әйтмешләй, беләк көсөн түгел, йөрәк көсөн алға ҡуйған халыҡ аҡылы. Ауылымда ғәҙәт үҙе әҙәп, эше менән кеше балҡына. Был хәҡиҡәт һәр заман өсөндә уртаҡ. Ауылдың шанлы үткәне, бәхетле бөгөнгөһө ҡан йәш менән дә яҙылған. Илебеҙ именлеген, күгебеҙ тыныслығын ҡурсалап, һуғыш яландарында башын һалған, яраланып, иҫән ҡайтҡан Сәйит бабалар өлөшө лә ҙур унда. Байрамға йыйылған ҡунаҡтар яугирҙарҙың яҡты иҫтәлегенә ҡуйылған обелискка сәскәләр һалды, 1 минуттан ҡалып, әрвахтарҙы иҫкә алды. Сәйит баба улы шәжәрәһе тамырҙарын 7 ҡат ер аҫтына ебәреп, тарбаҡланып үҫкән ағасты хәтерләтә. Мәндем буйында әле лә ботаҡтарын күккә сәнсеп ултырған йөҙйәшәр тирәктәр бар. Өс быуаттың өнһөҙ шаһиттары түгел микән улар? Иң ҙур башҡорт ауылына ҡасан нигеҙ һалыныуын ҡыҙғанысҡа ҡаршы берәү ҙә теүәл генә әйтә алмай. Төрлө тарихи сығанаҡтарға ҡарағанда, башҡорт ырыуҙарының, шул иҫәптән табындарҙың хәҙерге Ғафури районы ерҙәренә күпләп төпләнеп, ултыраҡ тормош менән йәшәй башлауы 17-18 быуат баштарына ҡайтып ҡала. Сәйит баба, икенсе төрлө Мырҙыҡай ауылы үҙ тирәһендәге башҡа ауылдарҙан күпкә алдараҡ барлыҡҡа килгән ти документтар. Табын ырыу шәжәрәһе Майҡы бей, уның улы Солтан бей, уның улы Ихсан бей, уның улы Арыҫлан бей, уның улы Дәүләткилде бейҙән башланып, артабан Байтирәк, Аҡбирҙе, Аҡсы бей, Ҡолсан бей, Байшәкүр, Жыянбирҙе, Көбәк, Сәйит баба, уның улдары Мырҙаҡай һәм Ямантай исемдәре менән дауам итә. Башҡа төрлө фараздарҙа йәшәй. Нисек кенә булмаһын, Сәйит баба Мырҙаҡай ауылының боронғолоғо бәхәсһеҙ. Юбилей тантаналарына йыйылған ҡунаҡтарҙың алыҫ тарихҡа, быуаттар төпкөлөнә сәйәхәт ҡылыу мөмкинлеге тыуҙы. Мәүлім бирҙе, ҡунаҡа, мәүлид ҡыл, Аллаға шүкер, ырыуыбыҙ имен торған, елдәре яҡты, тауыштары көр. Салатҡа ҡушылып, егеткә иш булып, таулап яу сабыл, күрәм бушҡа уймаған, башҡортлоҡ ҡолобонда ҡормаған, турмаған, еренән Сәйет бабам, юғалмаған, йөрәктә ҡан һауҙырған ил, бәхетен күрһендәр, ҡанды шаша яуланған, ҡәҙрен белгәндәр. Мин 19-нчы йөҙҙән килдем, туғандарым. Наполеонға ҡаршы
урыс гаскәре менән бергә 28 башкорт полкы күтәрелде. Һәр полкта 1000 яугир. Безнең табын полкла Париж дигән баш кала урамдары буйлап үтте. Туган илебез көтә, илгә, Уралга, Мәндәмкәйгә кайтайык дине малкайлар. Без йырлап кайттык, йырлап яшәрбез дине. Беләһегезме безнең йырды? Йырлайһығыҙмы? Дигән заман таныш ергә ырылдаштар. Бал каптырам тип, кан каптырды. Май каптырам тип, таш та каптырды. Әмма ул безнеке. Шанлы данлы 20-нче буатка тел тидергә килмәй. Данлы улдарын, кызларын тарихта калды Сейит баба. Жәлил Киікбаев, Камал Сағадиев, Аллаберді Шаяхметов, Риза Ғилманов, Зүлфия Надыршина, Сәфәрбике Латипова, Сәлимә менән Халимә Баязитовалар, Мәһәбикә Баймөхәмәтова, Атлы Илмырда Зиннәт Сайфуллин, Хайрулла Хайруллин, Хайрамал Исхақова, Шәмсиямал Хәсәнова, Сара Сираева, Ибрахим Мәулетқұлов, Шәрифулла Мәһәдиевтар, һәм башқалар. Безнең тормыш, безнең тарих ошо исемдәр менән нурлана, горурлана. Киләсәктә дә шулай булсын, Сейит бабалар!
Былай булгас, Сәйит баба, үземнең көк байрагымды тапшырам сезгә, балаларым. Үз карагылай хаклады. Көк байрагын утта, һәүдайына алмас. Тагы бер буаттан яңа килерде. Ошо җирдә Сәйит бабаларды күрерде. Иншаллах. Bizzi мәңгілік күтәр. Хау булығыз. Шәҗәрә агасының корымавын, рухи тамырдарның коргак хымавын күреп куанган ата-бабалар рухы киләсәккә ышаныс белән бергә Рудың кот байрагында калдырып китте. Буннан һуң был байрак башкорт тарихи мәдәни үзәгенең төп йорты Мәдәният һарайының үзәк залында һакланасак. Сәйит баба һиңә табан юллар сакыра, каравыл тау яулык булгап сыга каршыма. Сәйит баба һиңә табан юллар сакыра, каравыл тау яулык булгап сыга каршыма. Сакыраһың төшләремдә шәмдәр кабыдып, агыштарды алып китәмән ди магыдып. Сәйит баба һиңә табан юллар сакыра, каравыл тау яулык булгап сыга каршыма. Сәйит баба һиңә табан юллар сакыра, каравыл тау яулык булгап сыга каршыма. Мәдәният һарайының фойеһында урынлашкан Сәйит баба һәм Сәйит бабалар фотокүргәзмәһе кунакларда зур кызыксыну тудырды. Унда авылдың күренекле кешеләре, ябай эшчәннәре белән бер рәттән борынгы горыф-гадәттәр, шөгыль кәсепләр белән танышырга, йола байрам күренешләрен күздән кисерергә мөмкин иде. Әйткәндәй, борынгылык хүрәттәрдә генә хакланмаган. Оста кулдар күргәзмәһен караганда, Мөнәҗәт фольклор ансамбленең бирне әзерләү юлаһын тамаша кылганда, Сәйит бабаның социаль, тарихи, иҗтимагый, сәяси, этно-мәдәни әһәмияткә ия булган иң зур башкорт авылы икәнлегенә тагын бер тапкыр инанды байрам кунаклары.
Яшәештең тере диңгедендәй яйрәп ята авылым Сәйит баба. Диңгез уртаһында ак елкәндәй манаралы мәсет сайкала. Нух пәйгамбәр кәмәһенә охшаш өйдәрдә бар иман, бәрәкәт. Давылларда бирешмәгән улар. Калха калган яндә ярәхәт. Ак мәсеттә авылым таштан һагылды. Куенын асып ташлы каяның, таштарды ла онтар был замана. Авылымды минең аяһын. Мәсетле, иманлы авыл ул Сәйит баба. Заманында бунда 5 мәсет, улар эргәһендә мәдрәсәләр булган диләр. Авылдың 300 еллыгына багышланган юбилей сараларын оештыручылар бик саваплы эш башкарды. Бар халыкты мәсет йортына йыеп, курбан ашы белән хыйланы. Күңелдәрде иман нурлаган ердән бәрәкәт, кот-ырыс китмәсе бәхәссез. Байрамдың мәдәни программаһы ысын мәгънәһендә театраль фольклор һәм эстрада фестиваленә әверелде. Нефтекама калаһынан, Архангель, Учалы, Әбьялил районнарыннан килгән коллективтар береннән-бере сагурак, йөкмәткелерәк сыгыштар тәкъдим итте. Уларны гафури таланттары, йыр биюгә маһир Сәйит бабалар алмаштырды.
Hay salavat tuğan yerden otar. Hay salavat bakırdın hanım. Hay salavat kalkındanı. Vakımağını da geri vakitiken Sükümağını da yerge uğradı. Salavatın yarayında kımar. Yenge olma seni kırıldı. Hay salavat tuğan yerden otar. Hay salavat tuğan yerden otar. Hay salavat bakırdın hanım. Hay salavat kalkındanı. Siteli düşmanları uydu kalkından. Yoldarını da kutlu taşımet. Bakşalarıga bakın eymedinin. Sitiyatlarıga bakır bakımet. Hay salavat tuğan yerden otar. Hay salavat tuğan yerden otar. Hay salavat bakırdın hanım. Hay salavat kalkındanı. Hay salavat tuğan yerden otar. Hay salavat tuğan yerden otar. Hay salavat bakırdın hanım. Hay salavat kalkındanı. Hay!
халкыбызның, милләтебезнең тарихи, мәдәни үзәге итеп игълан иттеләр. Ә безнең өчен Сәйит баба, элеккечә Мырзакай тирәләй урынлашкан авылдар кешеләре өчен Сәйит баба һәр сак үзенә күрә бер Мәккә булды. Безнең ата-бабалар ошында килеп белем алды, апайлар, агайлар ошында укып сыктылар һәм олы тормыш юлына бастылар. Һәм Башкорт дәүләт телерадиокомпаниясында тиктәләгән Сәйит бабалар эшләве шуның өчен әлбәттә осраклы хәл түгел. Һәм бүген ошо байрамда башкортлар гына түгел, башкорт мәдәни үзәген асканда рустар да, шуаштар да, татарлар да бар. Милләттәр дуслыгы, халыкара дуслык, теләктәшлек бүгенге көндә безнең республикабызның иң зур байлыгы дип саныйм. Менә бүгенге байрам турында һезнең тәэсиратлар нинди? Бик охшана шу хәдәрем ней. Моны нинди спектакльләр, нинди моны Сәйит бала матур шу хәдәм оештырылган. Моны Сәйит бала силсәвит ниләрне рәхмәт инде моны авыл колхоз идараларына Разим Алкулов, Сафин, Фәрит абайларга шу хәдәрем рәхмәтлебез без. Авыл халкына Бұл авылдың ошылай аңға якка үзгәреп китүе именно республикабыздың суверенитет яулауы аркасында килеп чыкты. Башкортстандың үз алды хәрәкәт итә башлауынан алып тормыш гел аңга якка китте. Хәзер кеше теләгәнен эшләй ала, үзе теләгәнчә яшәй ала. Түлке ебанмаска кирәк, эшләргә кирәк. Әлеге вакытта ошо Сәйит бабаның байрамы 300 еллыгына минең исемә шатлыгым исемә һыймай менә. Шул тикле ошо клублар, мына дигән клублар, анан элек үзебез шунда уйнап йөргән кешеләр, хәзер без ис китмәле бәхетле нигә дәвергә туры килдек. Аллаға шөкер. Ошо шатлыкты безнең балаларыбыз күреп узак еллар яшәгәннәр, бәхетле булганнар. Әле хүрән кояш нурлары белән иркәләгән, әле бысқак яңгыры белән йонсыткан көндең көйһезлегенә карамай, тамашасылар кайтырга ашыкманы. Шулай булмай. Республика кимәлендәге бындай театраль фольклор фестивале Сәйит бабала 300 елга тәүге тапкыр үтеп тора бит. Авыл халкының иң көткәне спектакль премьерасы булгандыр. Ошо ерлектәге риваят легендаларга нигезләнеп язылган Аласабыр менеп килгән пьесасын Сәрвәр Сурина махсус иҗат иткән. Тамашасылар билдәләвенчә, Сәйит баба халык театрының үтешмәкәр артистлары бар йөрәк елан халык сәхнәләштерде уны. Тамашаның табигать кусагында баруы, өйә буйдарының театр декорациясына әверелүе спектакль куючыларның яңа бер үзенчәлекле табышы булды. Кисен байрам авыл мәдәният йортының зур залына күсте. Венера Рахматуллина һәм Рушан Бектемиров, Риза Мәһәдиев, Айгөл Үтәгәнова, Илмир Газизуллин кебек башкорт эстрадаһы йолдызлары сәнгатькә гашыйк Сәйит бабаларны берсә моңландырды, берсә хисләндерде. Ошында ук авылдың 300 еллык юбилее айканлы игълан ителгән ярыштарга йомгак яһалды. Иң өлгеле йорт хуҗалары, иң күп балалы гаилә, авылдың иң өлкән һәм иң яшь кешеләре, почетлы гражданины авыл хакимияте итәкчесе кулыннан кыйммәтле бүләктәр кабул итеп алды. Байрам саралары иртәгәһенә лә дәвам итте. Яше карты урам байрамнарына йыелды. Коймалар асалы баласлар белән бидәлде. Өстәлдәр хый-нигъмәттән һыгылды. Йыр-бию, күңел асу кискә тиклем тынманы.
Байрам кәйф сафа кору, күңел асу сараһы гына түгел. Туганлык, татулык, ердәшлек, илдәшлек хисләрен ныгытусы, рухи бердәмлеккә әйдәүсе вакыйгалау. Республикала, димәк дөньяла иң зур башкорт авылы Сәйит бабаның 300 еллык юбилее тап шундай югары максаттарга хезмәт итәргә тиеш ине лә инде. Халкыбыз язмышына, тарих ел язмаһына өр-яңы сагу бит язылды. Тарихи үсештең яңа этабы башланды. Ниндәй булыр ул? Борынгылык белән заман салыктың, үткән белән киләсәктең камил бөтенлеген, ил именлеген, халыктар татулыгын, милләттәр үсешен тәэмин итерме? Республика башкорт тарихи мәдәни үзәге дип игълан ителгән Сәйит баба авылы халкы гына түгел, ил, халык язмышына битараф булмаган һәркем килер көнгә ошо югарылыктан карарга бурычлы.